Régiste n'est pas là. Il t'a défendu de te montrer sur la porte pour faire honte à ta famille. Quand il n'est pas là, tu te soucies peu de moi. Combien de fois n'as-tu pas dit et redit devant tout le monde que je suis une effrontée, que je gouverne sans foi ni loi et que je t'abreuve d'outrage, toi et tout ce qui t'est cher. Et pourtant, je me contiens. Je ne fais que riposter à tes insultes, mon divin. Ton père. J'ai tué ton père. Voilà ton éternel refrain. Oui, je l'ai tué, je le sais. Et je n'ai pas à le nier. Ton père, l'objet de tes perpétuelles complaintes, n'a-t-il pas osé, fait sans exemple chez les Hélènes, offrir au Dieu ta sœur en sacrifice? Tu avais pourtant moins souffert pour l'engendrer que moi pour la mettre au monde. Et ça prend moi, quel puissant motif il l'a sacrifié. Un honneur des Argiens, peut-être. Hein? Allons donc. Les Argiens n'avaient aucun droit sur la vie de mon enfant. Cela n'est pas le fait d'un démon, d'un père dénaturé. Je le dis comme je le pense. Tant pis si cela blesse tes sentiments. La morte ne dirait pas autre chose si elle pouvait parler. Non. Je ne regrette rien de ce que j'ai fait. Si tu n'avais pas de raison, acquiert toi-même un peu de bon sens avant de blâmer tes proches. Si tu me permettais de parler, j'aurais des choses raisonnables à dire, moi aussi, touchant mon père et ma sœur. Je te le permets. Si tu le prenais toujours sur ce ton-là, tu ne blesserais pas ceux qui t'écoutent. C'est bon. Je parle. Tu reconnais que tu as tué mon père? Que tu l'aies tué à bon droit ou non? Quelle honte! Rien que dans l'aveu du fait. Or, je prétends, moi, que tu n'as pas tué à bon droit, mais séduit que par les beaux discours d'un traître, lequel partage ta vie depuis ce temps. Un jour, dans une forêt consacrée à la déesse, mon père leva un cerf à la belle ramure pelage tacheté et le tua. Tout fier de son exploit, il dut lui échapper un mot imprudent. C'est alors courroucé que la fille de Léto retint les Achéens, exigeant que mon père immolât sa propre fille en réparation pour la bête abattue. Telle fut la raison de cette offrande expiatoire. L'armée ne pouvait autrement ni regagner ses foyers ni appareiller pour Ilion. Ainsi contraint forcé, après quelle douloureuse hésitation, mon père sacrifia son enfant.
reproché de le nourrir pour ton châtiment, eh bien, proclame partout que je suis une ingrate, une langue de vipère, une impudente. Si ce sont là mes qualités, j'ai apparemment de qui tenir. Elle est capable de tout excepté d'avoir honte. J'ai grand honte au contraire de tout ceci. Seulement le retour des gistes. Vois comme la colère t'entraîne. Tu me permets de parler, mais tu ne sais pas m'écouter. Tu trouvais de tes crimes mon sacrifice. Maintenant que tu as eu licence de dire tout ce que tu as sur le cœur. Je t'en prie, sacrifie. Et n'accuse plus ma bouche. Je ne dirai plus rien. J'ai prié le maître de ce sanctuaire de dissiper les craintes qui m'assiègent. Daigne entendre, ô Phébos tutélaire, ce que voilent mes paroles. Les oreilles hostiles m'épient, et tout n'est pas bon à produire au grand jour. Surtout quand cette fille se tient près de moi. Elle me hait, et ses cris incessants pourraient semer des bruits fâcheux dans toute la ville. Entends-moi, ô Seigneur haïtien. Si quelqu'un trame de me déposséder par trahison de ma richesse, ne le permets pas. Fais que toujours je vive hors d'atteinte comme aujourd'hui, maîtresse du palais et du sceptre des Atrides. Fais que chaque jour me voie heureuse avec ceux que je chéris et avec ceux de mes enfants qui sont sans malice à mon égard. Cette prière, ô Apollon lycien, avec faveur écoute-la, et pour nous tous exauce-la, telle que nous te l'adressons. Pouvez-vous me dire si c'est bien ici le palais du roi Égiste? C'est ici, étranger. Tu ne t'es pas trompé. Et n'est-ce pas son épouse que j'aperçois? Je croirais volontiers, car son port de tête la désigne au regard. Oui, c'est elle que tu as devant toi.